Kaziranga National Park Extension Protest Committee lapen Rongmong Area Committee atumpen perangke amai ke papon. Pini thereponi paithong kebra SR ni Kaziranga National Park Extension Protest Committee KNPEPC Rongmong Area Committee atumpen perangke amai ke papon. Bangsa amai long akai hunuk terang pensi mai cari ponsi mesen pen keceng pen kijor mai pachun ponlo. Bangsa amai long Mohen be General Secretary KNPEPC Dorsingkram Sapropa Konda Secretary Longjeng Terang President KSYF Chandrakram Sa Secretary KSYF Dhoniram Hansan Parta Kongdung Kethe Keding Atum Chetongdon Bangsa Mailong Dorsingkram Salapen Menbe Atum Thanpachini Ponatengke Non Malom Social Media Long Kachatang Plop Karbiang Long Alongle Adoye Hoi Kaziranga National Park Atum Eco Sensitive Zone Lapen Animal Corridor Kasalam Japothak Rada Atum Kisung Keponangkok Klardak Pen Rongara Atum Kachini Jia Fansi Bangsa mai pada ponangkok loputa birta ribdun long. News report loti ki news kar biang long. Lake nili ningke paka. Asi okolata chop polang kali. Alang dia leadership kan. Pini langing Pini kar biang long le. Pini langkai jana long le puno. Bukajan subdivision long. Itu Khan kolonial long le puno. Dudu kolonial long le puno. Alang di non punta la bangso election akam alang ni telepon bo lasi la bangso teng besi ilitum ning thepaka lasi pini la da Kaziranga itu national park itu sensitive area along sidame eco sensitive zone aputha lape non animal corridor aputha lahai hu aputha stame alang di council along chengba pin pe lawan ke Jog apa alang di kehodai apa alang di mathate lawan ke nili lapet ili tu ning pakanai asidon jasemet so ceng henta pulo itu harmuti kilingaro lapet lada koloni gitu lapet duar baguri arat stabe ili tu ke khireda nangiya alama we ili tu council pensi nang se som ibong council pensi nang klem ibong Silahelo non tihek pen nili raselo alam the puthak kethan pon kangtu lapen labang su jitu Kaziranga jitu eco sensitive zone pen cenglo tiger project puthak labang ke nili s General Secretary lo Kaziranga National Park Extension Protest Committee nili tumhu 2011-12 pen cenglo non ponda labang setelah labang suhud alang di sini kan dong si nili tunglong nang cerap nang situ dunasonte ansu sela bangso puthak abangke aphan po kunci alang di ipu par kali der pik loh lasi non aporohut non karbeno Thomas council election nali dok hud abangke kapre gitu student organization penceng lo political power titum je kapre rara khan ke pamam huji atwa lawang sobang klaim ke dia sikeme lasi lili pini nang tum sudi labang so epil lo kacungri pedupong lasi lahelo nili EPSLC aphanle punon ba student organization aphanle punon ba kapre organization lason ba dutaha ye Karbenglong labang so along le puthat jitu national park parlo puthat eco sensitive zone puthat animal corridor puthat lahai ka du kabe kapamang huji apha jate nambor in de datangi napamang kudung de nai la so khaksi ni nang itu media prodi kan nang tu khat isi gitu ni de lo pardin kan labang so khat dak pele nangko sila hello nilihin pen kasemer ini labang so press meet pen nang tu khat pachini pon tung lo apen kadu kawe labang so arlok agar phang ke pachini kamtung tadaro la se ilitum here nangne so ceng hentara le puno duar baguri ara le puno ilitum here nangne ilitum elongbe e phelang la ke pini kali fu khako ipu ipia dil mata bangso hawar si kedu la bangso hawar kedu pen wajok si pini bangke Kazirong hangpi poben pe si pini Kaziranga tanang plang ilo kasi laso teng pen pulo teng ilitum kham nang ke veksonji nang ke blungji pula bangso ban ilitum here nangne mathana ne aphangate nonate gosonsi ke doma la bangso teng si ilitum tu thip nang po itum lada
ini gibidan ini ke feridan lagi ya Thailand labang so benta nili soteng henta ya semet pula adu ya hoy kedu kata hamudi kiling arong ara dak pulu nilong ke duara lapen duar baguri long kedu duar baguri ya semet ingleng arong ba ladak rong pierong ara khata chuli lo itu labang so akisu labang ke itu jobeki ili tum karbono Thomas Council ASEAN Dr. Tuliram Rohangdo alang ni ili tum hat era beji asila ansi ni lang itum pen ya semet labang su isu pen labang ke kaprek political party lapen student organization tum hat kacuning itu je labang su isu puthak bangke political kalar puri re datang non APSLC tunda labang so puthak ra rakhan ke pamong hui phat non arlo lo lembong the long lapen ang parta atumi Samsung terong miliklo alang di tawanglo kenanga labang so puthak alang di dam tang apor huke chini ne pina son si atumi mangke press along dinjelo even council of ansi kolo je tangka tilu petong pada arolo ke celama ke cuenma pu even landa council fan ke koido sta alang lifanda nili arvin tunglo tangte hu 2011-12 pen non puanta labangsok Kajironga jitu Tiger Project Kajironga jitu National Park Extension Kajironga jitu Eco Sensitive Zona Puthak lapen animal corridor Puthak alang ni khala bang sunili tum claim mo mahut tante Samsung teron targenom abedaklom pinili tum khala bang suhut council dharana pen chenglo procession along lo kidu alang ni khala bang suhut laha abir talong de daklom la alo 2019 10 March ini kuthuri pen hu baguri suri arat kecetong prai 10,000 suse arat halabang suar kecetong lo halabang suar ni itu protes lo labang suar tu taxi council ta inisiatif em lo tangte halabang sunili tum ladak duar baguri soce nyata rat kecetong ho tangte cini ne dalom labang suar puthak arjun tum alang lifan churu lo nomapor kadu boy inquiry ke bang bang churulo kichimiji phan abang ke alang kita intum lo churulo stahala bang suhut alang di chini ben jong si nili tumlong nang situ duna sonte ansu sela bang so puthak abang ke aphan po kunci alang di ipu par kali der pik lo hai lasi non apor hut non karbeno Thomas Council election nali dok hut abang ke kapre gitu student organization penceng lo political party tum dia kaprek rara khangke pamang huji atau wa lawang sobang eco sensitive zona puthak lape non animal corridor puthak lahai hu puthak stame alang di council long chengba ye pinpe lawang ke joga phata alang di ke hodai phata alang di mathathe lawang ke nili lape ili tu ning pakanai asidon jasemet so ceng henta pulo itu harmuti kiling arong lapen ladak koloni gitu lapen duar baguri arat stame iltum ke fereda nangiya alama we iltum council pensi nang se som ibong council pensi nang klem ibong silahelo non ti hekben nili laselo alam the puthak ke tham pon kang tu lapen labang su jitu Kajironga jitu eco sensitive zone pen cenglo Tiger Project puthak labang ke mili S General Secretary lo Kajironga National Park Extension Protest Committee mili tumhu 2011-12 pen cenglo non ponda labang so puthak claim bom la lape labang so ke claim ateng pen pini ili tum ningke chethe Dr. Tuliram Rohan alang ni CM Mang Delpen damtang jitu Tiger Project puthak Tiger Project puthak da council long memorandum kipipan cenglam dharma ta do ko ke claim pen ajo
alang di